Nakawa na sa akin. Guys, ready or ready? Open world nyo. Spread. I'm gonna do fake. Nag-defensive na. Nagpulamer na. Nagpulamer na. Ready me ah. Walking natin, walking 5, 4, 3, 2, 1. Ano may drop on me. Wiling, saan yung wiling? Ala ka ba? Ako, di ko napansin defensive. Back muna. Back. Ling signal. Okay ka lang sa... Ling signal. Wala man, di ko napansin defensive. Bobo ko. Okay. Nakapipi ka ba? Gano sila turning sila sa west side. Go Going go east southwest. side. Go to my east side. Go to my Turning east na side. sila. Mobs. Skill mobs. Yan shadow, they might catch. And turning na. Hold. Skill mobs. Going south. Rotate sila sa southwest mo. Okay. Sak, naglalad ka sa... Clear ng mobs. Kaya ko man, di ako mamatay. Clear naman. Nice. Clear ng Bobo mobs. ko lang kasi di ko napansin. Ano yun? Nagload. Clear mob. Yung mobs ko... Kiss and W's lang, kiss and W's. W's na W's. Kiss W's nyo lang, kiss W's. Thank you. Medyo malayo kayo. Gila sir. Wait. Pick to ah. Magpipick ako ah. Ipa-witch work mo kay ano? Iglim. Pwede na. Turning na. Ready in 5, 4, 3, 2, 1. Drop on me. Umi. Na naglalag. Silence. Go back. Sabihin nyo kung silence kayo para makita ko yung ano. Para makita ko ang silence. Ready. Heal up si Gadesa. Go, ako muna. Just walk south. Ready. Papik. Pasabi kung silence kayo ah. Fake. I'm gonna do fake. Wait. Fake. Joke yan ah. Ngit kayo dyan. Ready. Turning. Okay. Depon me. Ready in 5, 4, 3, 2, 1. Drop on me. Drop on me. Gago lang na. Nahold kami ah. Defensive. Joke to. Turn north. Malayo na tayo. Bricks, go back. Kahit wala Thank you kayong sa makitang akin. golem guys, mag-drop kayo pag sinabing drop. Hanap. Pindutin nyo yung Go crown. back. Go back. Kasi yung real engage, hatak, hindi golem. Oh, Nagigay sila sa... Pencil. Dali ka dyan. Vision kayo. Meron. Screen away. rotating sila dito sa botman, sa south. Iikot na naman sila. Yun yung mga to. Ikot-ikotan na tayo dito. Ikot lang. Dinrap nila yung Sa baba sila dyan sa southeast. Tara, come. Follow crowd. Mount. Going sila sa East side. Mount up sila. Dismounted. And southeast. nandito na sa backline man. Pagkakait Nasa lang sila gilid, dito. ah. Mga hammer pre, magkakat syempre. Up, defensive. Sabi, Wait, rotating sila sa north. Ako rin Ready in 5, backline. 4, Open yung backline nila. 3, 2, 1 me. Go back. Ito na DC to. Itong tinitira. Ito boy! Spread guys, spread. Go back. Pakuha ng cooldown nyo. Ready in 5, 4, 3, 2, 1. May drop on me guys. Sa pinakalikod ako. Gago. Dalate na. Wala yung damage natin. Ready defensive. Yun na. Defensive. Nice one. Ready in 5, 4, Roll na to. 2, 1. May. Cool down pa 10 seconds. Sorry. Wala mo. Down na yung color nila. Run over. Ano yan? Ito. Nice one. Sorry, my bad. Patayin nyo na lahat. Nag-donate lang sila. Ang inang tagal ng stun. Alliance, I love you! Ang ganda yun ng alliance natin man, niligtas ako. May isang block sa door sa west.
Bagong blood sa west, sa west. Iba yun ha, iba yun ha. Gabak na, gabak na. Oh. Ha? Ay, nantuwalya mo. Adyan yata oh, sa... Ikaw mo na dyan. Ito ang gano ko. At lang. Ay, di, kukunin Iba nila yun, to, kukunin nila to. Tara, tara, tara. Wala, may dugo. Tara, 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 tara.